Molatofadiwa wa polao ya ga Masego Mosweu e bong Moses Mosweu o dumela gore go na le ditiro tsa boloi tseo di lebisitseng gore a tlhasele le go bolaya mogatse dibeke di le 3 tse di fetileng. O buile seno mo puisanong e e kgethegileng le bobegakgang jwa a utlwile dikgang ka Laboraro morago ga gore kopo ya gagwe ya beili e busediwe morago. Molato kgatlhanong le Mosweu o buseditswe morago go fitla kgwedi e tlang e tlhola malatsi a le 6. Mmelaelwa a re o lekile go thusa motswasetlhabelo gore a itharabologelwe mo seemong sa gagwe le go baakanya lenyalo la bona. Modiri wa ditiro tse go bua nnete hela ke moloi o tse di mogare ga lenyalo le nna ke fetsa fela jalo gore a se mogatsa ke a leng phosho ka gore ngwana o ha itiri o na se itiri nna ne ke le ka le nna le selfo mo tseleng ya ka ya go leka go molwela gore ke buse back to senses mo e leng gore le ene o na tla nteboga batho ba mmoela le wena a behave ka teng o na tla re mogatsa ke a leboga tlhobo sa ntatla kana go hale o le monno mong ka bontatlile so ne ke ithetse ka re wa bona go tla fela go le yalo le re ke winne marano e ka re le ene moloi o na le ahead so every step se ke sa yang hala bone mme le ba professors ba bile ba re botho go lebeletse sengwe step sengwe le sengwe se se tsayang o tsamaya ko pele o so sa se simolola ka go nyane khala se planile. Go utlwa go le gontsi tsatsang ka mafaratlhatlha boitapoloso a utlwile dikgang le a tšhiba beile mo YouTube.